So, dann sin mer zurück vom Krankenhaus. Und wir müssen jetzt, gespeichert. Return to the safe house. Ja gut, wenn er meint. Mein Sackerl nemm ich mit. Ja, der Kasperl. Guten Tag, Agent Blazkowicz. There's a reward on your head. I bet you're interested in traveling unseen. Ja, du mit deinem blinken Quatsch. The best way to do that is by using the rooftops or the sewers. The rooftops give you a good view of the city, but beware of snipers. The Golden Dawn Safe House. Was bringt da so? Oh Gott, ey. Ja, wart einmal. Karabiner her. Das Safe House ist genau da unten, schön. Und sie stehen vor der Haustür. Freund der Nacht. Kumpel, geh mal weg da. Da donnert's. Und den Dickdroschen. Alter, ich glaub, die Bullen unten ausgeknipsen. Bin der berühmt-berüchtigte Ausknipser. Und sie geizen nicht mit den Granaten. Die Schweine. Geh obi, du. Gib den gepflegten Arschtritt. Bei der Tür rum, gibt da was? Ein kleiner Schatz von mir, Niki. Truddelutter. Bei der Tigerpanzer. Großdeutschland, da schau her. Da wollten sie groß hinaus, gell, die Buben. Agent Blazkowicz, I'm with the Golden Dawn. I need to talk to you. Talk with me? Geht mir durch, wenn ich schon seh. Agent Blazkowicz. Nein, halt dei Maul. I'm with the Golden Dawn. I need to talk. Dein depperten Gesülze. Schätze brauchen mer, hat er gesagt. Ja, pass auf, der Wunderknabe da draußen. Agent Blazkowicz, I'm with the Golden Dawn. I need to Halt die Schnauze. Bruder, was sagst du jetzt? Nix mehr, gell? Die Faxen aus drin. I'm with the Golden Dawn. I need to talk to you. What's your target? Where are you hiding? Herr General, du hast mich mal. Granate. Ich hab jetzt ein Geflüster, ha? Agent Blazkowicz, I'm with the Golden Dawn. I need to talk to you. Du, geh. Unverschämter Nazi. What's your target? Wer schießt rum? Er oder wer? Dieser Wüterich. Heads up! Wer stellt seine Granaten rum? Ausgeschleudert. So, sonst noch wer? Nie wieder. So, dann spazieren wir mal zum Golden Dawn Safe House. Das ist da drunten. Eine Seuchengefahr, ja toll. Trifft die ganz gut darin. Bei der Monaf, den Ober. Привет, Agent Blazkowicz. So, der gesuchte Mann, wen das? War er das? Kennt dich du aus, Nicke? Berühmt-berüchtigter Wandmaler. Da ist auch keiner. Ja und? Der möchte was, hier da. Der Pavel. The facility you discovered beneath the farm was used by the Nazis to grow new crystals. like the ones you possess. Ein Andenken. Luckily, their man-made crystals were far less powerful. We still don't know why they wanted them, but at least now their efforts have been thwarted. Well done, Agent Blazkowicz. Agent Blazkowicz, the device you discovered in the hospital basement is the Thule portal. It came from the dig site. It's a direct path to the Black Sun dimension, which is normally separated from us by the Veil. No one should toy with that portal. BJ, good to see you. You won't believe how much writing the Thule Society left. Of course, apparently I get to translate all of it. Kovlov, kumm zur Sach. The feral creatures you saw at the underground base are the Gemein. Sniffers, as the Nazi guards call them. They are the results of experimentation with the Thule portal. They sniff out Black Sun energy. The Nazis use them to locate the purest of the manufactured crystals. Good to see you, BJ. Ja, gut. BJ is gut. I discovered that the cloaked assassins you battled in the hospital... Farewell, Agent Blazkowicz. Wo geht's hie? Weiß ma nit. Speak with Caroline. Gehn ma zu dir. Vielleicht weiß die mehrer. Hey, you! Nazi vor der Haustür. For freedom! Geh, Buam, nit damit spielen. Wo is des für eine? Good shooting! This is the end, American. Aus welchem Sadomaso-Studio is die ausbroche? Maintain fire! Mensch, du, hä? Well done! Don't let them flank you! Was siehst du, hä? Im knappen Lederoutfit. Nice shot! Mrs. Caroline. Karabiner her. Gib mir lieber, gell? Für die Ferne. Baumeisters Buchladen. Hat der was Guts? Da pfeift ma a Telegramm dazwischen, gell? Praktisch. Ja, wie is des da? Her damit. Einen Besen brauch ich oan. Jäneckenstraß. Schliemannstraß. Da muss ich um. Wie schaut bei denen aus? Wer bleibt da? Da geht's durch. Das is gut Plan, oder wie? Das is eine Abkürzung. Also sauber bin ich, immerhin. Also bumm, das war gut. Den ganzen Ärger umgangen. Looking to buy something? Herr Freund der Nacht. Was hast denn? Ich hab 5200 Dollar. Das heißt, wir können noch ein bisschen investieren, gell? In die MP43. Pass auf, gönn ma. Gönn ma. Tactical Scope für 3000. Big Bore, oh ja. Sniper Scope, weiß ich nicht ganz. Das is ein guter Plan. Pass auf, komplett ausgebaut, gell? Der Panzerschreck, was geht denn da? Mit Magazin schon. Eine Leichtbauweise. Wobei, zwomal. Werd schon brauchen. Geh davon aus. Mrs. Caroline. Sind Sie daheim? Oh, look, it's the celebrity little brother. Yes. Der Blazkowicz ist zurück in die Haus. BJ Blazkowicz. Mrs. Caroline. Ja, du ja. Habt ihr Gold für mich? Trifft dich ganz gut. Aber bin ich doch nicht immer noch wir. Schon, gell? Sehr fix, geh mir weg da. See you around, Blazkowicz. So, sie springen da rum. Möchtest was? Ja, aber nicht so. Ein Affenzirkus. Geh gleich wieder oben. Mrs. Caroline, oh Gott, oh Gott, woanders. War die verkehrte Adress. Okay, will nix werfen. Wir wollen das. Mit der Bullet Time. Wie schaut's aus? Noch jemand Probleme? Nix, gell? Alle gelöst. Cover! Ja, Freunde, wo kommt das her? Dorthin. Und hierhin. Aha, er wieder. Wo ist er? Da ist er. Der muss weg, gell? Der Sack. Mrs. Caroline, da wohnt die. Ja, der Franz Xaver. Welcome back, BJ. Der war auch daheim. Good work at the church. No, my friend, it wasn't an earthquake. My friend. Du bist mein Freund. That was Blazkowicz. He destroyed an underground Nazi base at an old farm, some kind of power station. This base must have been huge. You could feel the tremors from... Lady Caroline. Schmied, hast du gesehen? Ah, Herr Blazkowicz. It turns out that device you destroyed was put together... You're either lucky or insane to dodge death the way you do, but welcome back. We tracked some parts from the device you destroyed to an abandoned cannery in Eisenstadt. I need you to do some reconnaissance there. That's all, BJ. Oh, I should tell you that recruitment in the Circle is up, and your exploits are a big part of that. So you have my thanks. Und sie sprach zu mir. Cannery. Gut, gehen wir da um. Die kommt wenigstens zur Sache, gell? Die macht die Kunden schmerzlos. Good luck out there. Good luck. Glück brauch ich uns. Grad Kugeln. Und ein paar Gegner. Cannery. Links herum. Den lud ich ab. Da drin. Den Wisch nemm ich mit. Moneten? Nein. That man is a spy! Move up! Wer sprach hier? Verstehen schon mal raus hier. Moment, Querschläger. Komm, wie geht's denn euch? Beschissen, oder? Ja, Mann. Kennt dich do aus? Nick, ich kann nimmer. I can't go on with my mission, so I need your help. You'll need to go to the Blair House and steal a code book before it's moved to a new location. The warehouse should be on your map. Ja, du Sutzkopp. Der quatscht da rum, gell? Locate the warehouse. Komm, wir brauchen Kugeln. Ja, blöd, das is falsch. Die dann haben wir. Arnulfstraße. Warehouse. Wo soll die sei? Da drum. Midtown West. Das is ein guter Plan. Sehen wir gleich. All right, let's go! Da bin ich wieder da, gell? Nice shot! Wo die Hölle kommt. Keep suppressing fire! Und die Nazis wohin? Don't let them flank you! Go! We'll give you cover! Nice shot! Guck, guck. Fire in the hole! Da kommt der Vogel. Kill the Nazis! Mag ich fast behaupten, ich bin verkehrt dran. Ein bissel. Aber ein bissel geht noch. Ja, wer kommt da her? Im Gleichschritt. Gleichschritt abgetreten. Ja, er blindet. Watch your target! Weißt du was? Da geht rüber. Are you a coward? So bin ich. Im Kreis laufen, schön. Wie ein Profi. Grenade! The American is here! Scheiße, was war denn das jetzt? Ein feiger Hinterhalt.